pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocandia at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Sing the wondrous love of Jesus, sing His mercy and His grace. In the mansions bright and blessed, He'll prepare for us a place. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory on. Praise the Lord. Naimbag nga malam, kada tayo amin, kakabsat mi iti tangatang, iso nga adda nga naka-tune in, tata iti daytoy manen nga programa tayo kini Kristo, mensahe ti panakaisalakan, ni Apo iso iti maidaydayaw, katinagan na ni Apo tayo nga Iso Kristo, itultuloy mi nga ikabkablaaw, sagtunggal may sa kada tayo amin iti daytoy nga malam. Nagyaman tayo kakabsat, ti gundaway, wen adda tayon iti umuna at Domingo iti bulan iti Disyembre, maudi nga bulan iti taon 2025, manulaangan nga Domingo ket mapantay to iti sabali nga taon, madaydayaw iti Apo, gyaman tayo iti favor na nga nangidanon kada tayo tatamanon iti daytoy nga gundaway. Ited ko kini Brother Ermelo ti agtultuloy nga panakaidalan iti programa. Madaydayaw ti Apo. Naimbag malam kada kayo amin nga adda nga siya antabay ti daytoy nga programa tayo, mensahe ti panakasalakan. Gyaman tayo ti Apo ta intinamanen ti gundaway tayo nasalunat iti tunggal maysa kada tayo ket pangdispensaren baset dagiti agdengdengeg iti radyo ta wampay. So nga yan anosyo nga no dadagiti Facebook yo mabalin yo kakabsat nga jay iti pangbuyaan pangdinggan nyo iti daytoy nga programa. Wat ket kastan ket iti panagtultuloy nga rod iti programa tayo iti daytoy mga lem. Dawatek iti panagkararag tayo iti pagbiit. Amami anasantuan iti daytoy nga kanito at ti maneno Dios ti programa mo Apo, mensahe ti panakisalakan. Nga o Apo, isu Apo, ti pakanggan kadagiti o Diyos. Sasao mo Apo, tapno kadiyo Apo, bendisyonam, tapno kadagiti o Diyos, nga agdingdingeg, agbuybuyaw Apo, adda kadiyo Apo, nga mangegda o Apo, dagiti o Diyos, nga sasaom. Katuno Apo, puso mi o Apo, nga may asideg, dagiti o Diyos, han pa o Apo, nga adakin kao Apo. Katuno Apo, ti programa iti daytoy nga aldaw, dawaten mi Apo ti pinakikada mo Apo, sika ti mangtarabay o Apo, ti Santong Espiritu mo kadiyo Apo, iso ti mangtinggal, mangkontrol o Apo, ket ilisi mo Apo, tenyaman o Diyos nga, kadagiti han o Apo, nga may parbeng o Apo, iti daytoy nga gundaway. Katuno Apo, kasagtultuloy kami, bendisyonam, nito nga programa, tinaga na po Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Kat sakbay na nga mangipayak iti kanta kablawak man amin nga dagiti agdingdingeg nga kakabsat ti parte na iti Galimuyod uray dito Kandon ta Salcedo jay Abra party Abra kada kayo amin dita na kakabsat ti parte na iti amyanan iti magsinggal ang kay nga may naganan na kakabsat ket
tingog undaway mangipayak iti may isa kanta ni Jesus ti kasapulam. Di pa nagbiag mo napnot pa kariribukan kitunggal arapa kanayon nga mapaay kasman tinamnamam kasray malaylay di mo amot pagtungpala dala na pagnaan tarigagay mo't natal na puso panunot kenrik na kanayon na mariribo awan gagayen kin ka makipagrik na kaslaman tibyak awan serbina ni Jesus isut ka sa pula ayat nat mga gahat lidaya marignam itisibay na puso kanayon na natal na ni Jesus isut ka sa pulang nutipan panag nam ito'y lubong nabnotrigal ni Jesus kanayon pagdalkang isut dawaten idatun mo biyag mo binisyonat kanayon amaragpatan ni Jesus isut ka sa pula ayat nat mga lidaya marikna itisibay na pusom kanayon na natal na ni Jesus isuka sa pulang ni Jesus isuka sa pulang ayat nat mga lidaya marignam itisibay na puso kanayon na natal na ni Jesus isut ka sa pula ni Jesus isut ka sa pula. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Iti kanayon kadag iti panubok iti biag tayo adda ni Apo Isus nga kang kanayon nga isu kuma iti pagsamakedan tayo isu ti kanayon nga adda nga mangted kadag iti anyaman nga banag kas kunana nga ro iti kanta ni Jesus ti kasapulam tuan iti daytoy nga kanito iawat ko iti mga kasaba tayo Pastora Danilin Baludbod. Praise the Lord. Tuloy tayo kakabsat, iti agdayaw ka ni Apo, huwan iti mensahe ti kanta, kunana, awan sa bali ni Jesus, isot kasapulam. No si kakabsat, ngagdengdengag ita, daman dagiti pakariribukam, mapan ka ken Jesus. At daman dagiti kasla problemam, kayat po nga, dawatan mapan ka ni Jesus. Ni Jesus iso iti sungbat kadagiti amin nga kasapulan tayo. Maraydayaw iti Apo ket nagasat amalam kada tayo amin kakabsat tultuloy ko nga pagyamyamanan oray pa dagiti sponsors tayo EJ abroad. Maraydayaw ti Apo mabalin nga nakatune in datata wenno inton madamdama kablaawan kayo kakabsat mi iti naimbag nga aldaw bigat
aldaw iti Domingo, kada tayo amin kakabsat. Kat maray daw ti Apo iti biyagyo, nga paararamat iti kaubasan na. Kat iti daytoy nga malam kakabsat, maragsakan nga ag-share, manon kadagiti sao ti Apo, sao ti Dios, kada tayo ita, kas adda tayo iti maudi abulan, wenno may sa abulan kakabsat nga ado dagiti aktibidades wenno naragsak nga bulan kun natay iti tawon maysa a naragsak a bulan iti tawon kakabsat which is di kun natayo nga Christmas manen. Christmas time. Tiyempo nga amo tayo nga napunpunno dagiti silsilaw kadagiti kalkalsada uray pay kadagiti ruangan pagtaengan uneg ken tirwar ti pagtaengan adu dagiti naranyag wenno agedep ag open agedep nga silsilaw madaydayaw iti Apo ket adda nga jay mensahe ti panagdayaw ken panagyaman kakabsat kadagiti puspuso tayo mamatiak nga kasta ngem iti likodan dagitoy kakabsat agsarming tayuman iti apagbiit ijay nang nangruna nga event wenno napasama kakabsat iti pannakayanak ni Apo Hesus ken saan laeng nga daytoy nga istorya no diket di paset tayo kakabsat nga mangipadamag met dayta wenno mangibingay dayta nga naimbag adamag iti iyo umay na ditoy lubong awan sa baling at tuktukuyan tayo no saan nga niapo tayo nga Hesu Kristo. Maraydayaw iti Apo. Iti Lucas Kapitulo 2, versikulo 10, aging gana iti 11. Uno Luke chapter 2, verses 10 to 12, kakabsat. Basaag kada kayo, iti Revised Ilocano Popular Version, kunana. Ngem kinuna ti anghel kadakuwada. Di kay agbuteng, at daak ditoy, amangyeg kada kayo iti naimbag adamag, apakaragsakan yo. Wen, da kayo ken dagiti amin at tao. Itangal daw, dito'y ili ni David, na ipasngay ti mangisalakan kada tayo, ni Kristo nga Apo. In the English NIV version, kunana, but the angel said to them, do not be afraid. I bring you good news that will cause great joy for all the people. Today, in the town of David, a Savior has been born to you. He is the Messiah, the Lord. Ama, iti daytoy nga malom. Ragragsakod mi Apo, iti mga mo iti mensahe manipod iti paset, iti nasantuan nga kasuratam Apo nga nalpasan nga naibasa ita. Ituloy mo Apo, nga ibaga ti mensahem kadagitoy. Katulungan na kami met, nga aramatom Apo ti panakaibingay na. Bendisyonam, dagiti aming agdangdangag ita. Bendisyonam, dagiti amin Apo nga naka-join, tiray ito nga aldaw. Katuray pa dagiti connection, mi pagtalina. Udom, Apo nga nasayaat. Tapno nasayaat kadi nga makita, manggigan, maamuan mi Apo dagiti sasaom. Batenday ito nga programa. Agyaman kami, katalukmikan ka ito nga gundaway, itinagan ni Apo may Jesus. Amen. Paridayaw iti Apo. Sharing the hope of Christ. Maridayaw iti Apo. Ti Christmas kakabsat is all about ti istorya iti pannakaiyanak ti Mesyas iti lasag kakabsat. Ket istorya ti pannakasubbot our redemption kakabsat saan nga makumpleto daytoy no saan tayo amang rugi iti istorya ti iumay na. When no He's coming into the flesh, when no iti kunkunata yung panaka iyanak na. There is no cross if there is no birthday. Kat saan tayo ang maibaga ti pakaistoryaan ti cross, no saan tayo ibaga ti pakaistoryaan ti panakayanak na. Kat masapul nga kadatayon, nga namati ken kuwana, at dako manapinget ken natibker apanang ibingay tayo daytoy. Tauray pay dagiti angheles kakabsat iti
ngatngatwan umununa nga parte iti scripture nga binasa tayo ita. Dagiti angheles idi, bimmabada kadagiti ayan, dagiti agpaspastor, wenno shepherds, dayta arabii. Anyat imbagada, iti pannakaiyanak na. So laglagi pon tayo kakabsat, ti pannakayanak ni Jesus, maikariunay, kadagiti celebrasyon, madaydayaw iti Apo. Kat kunana, ijay text tayo, iti bababana, kayat ko nga basaan, manipod, iti Lucas Kapitulo 2, mangrugi tayo ijay 8, kat anusan tayo kakabsat, ragragsakan tayo nga basaan, dagiti sasao ti Apo ita, kunana ditoy, King James Version Iloco, kat adda paspastor idi ijay metlaeng adaga, nga agigyan iti away, nga agay-aywan nga agpuyat ti rabii kadagiti animalda. Kat ti maysang anghel ti Apo, nagtakder iti arpada, kat ti dayag ti Apo, nilikmut na ida ti ranyag, ket nagbuteng da unay. Ket di anghel kinunana kadakwada, di kay agbuteng, taadtoy, yagan kayo tinaimbag adamag, tidakkel aragsak, amay paay to kadagiti amin at tao. Taitang aldaw, nayanak kada kayo, ijay ili ni David, ti maysa amang isalakan, isu ni Kristo nga Apo. Ket daytoy isu ti pagilasinan nyo, masarakan yun to ti ubing anabungon ti lampin, ana ipaidda iti maysa akuluong. Ket naigiddato nga adda ana ikuyog idi anghel ti maysa adakkel abunggoy dagiti nailangitan nga buybuyot, anagdaydayaw da iti Dios ket kunkunada. Dayaw iti Dios di kangatuan, kental na iti rabaw ti daga. Naimbag anakem kadagiti tattao. Ket idi nga pinanawan na ida, dagiti anghel anapanda sa dilangit, dagiti paspastor nagsasauda a kinunada, intayo nga rod ijay Bethlehem. Ket kitaan tayo daytoy anaaramid, nga inpakaammo kada tayo ti Apo. Ket napanda anapardas, ket nagtutumpungan da natumpungan da ni Maria ken ni Jose, ken ti ubi nga naipaidda iti kuluong, ket idi makita dan, impakaammuda ti damag, ana isao kadakwada may panggep itoy nga ubing. Ti verse 18 kunana, ket amin dagiti nakangeg, nagsiddaaw da, kadagiti insao kadakwada, dagiti papastor. Maraydayaw iti Apo kakabsat. Maraydayaw tinagan ti Dios. So nga kayat ko nga may paganutget unay iti daytoy nga malom, ti kinaimportante kakabsat daytoy pannakayanak ni Apo tayo nga Jesucristo, ket saan tayo kumanga liplipatan uray dagiti ababa, dagiti detalye na kakabsat, ngem ket di iti kankanayon paspasayaten tayo nga amon ken pagtalinaeden tayo kakasta kakabsat kadagiti panagbiag tayo, maraydayaw iti Apo. Sharing the birth of Jesus is sharing the good news and sharing the hope that is in Him. Maraydayaw iti Apo, panangibingay, as ituturod, tidakkel nga sagot iti Diyos kakabsat. So iti Christmas, ket maipapan iti panangishare, daytoy dakkel asagot ti Dios awan sabali ni Apo tayo nga Jesus. Maraydayaw ti Apo. Daytoy asagot para kadagiti amin nga tattao. Daytoy asagot isumangted iti namnama. Daytoy nga sagot mangted ti biag. Daytoy nga sagot mangted iti ragsak. Ni Apo Isus ket para iti suamin kakabsat. Ket daytoy tilaglagipon tayo ita. I'm going to share with you the acronym JESUS, wenno Jesus, gaputan ni Apo Isus, ket para iti suamin. Jesus is for all. Maraydayaw itinagan iti Apo.
Lukatan tayo kakabsat iti John 3:16. Anya iti kunana ijay iti Ingles, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him should not perish but have everlasting life." Umuna kakabsat nga kitaan tayo di letter J. J stands for Jesus is for everyone. Ni Apo Isus ket para iti iso amin nga tattao. Anya iti kuna na ijay, "For God so loved the world." Maraydayaw iti Apo. So ti ayat ti Dios kakabsat, kairamanan na daytoy word nga world kakabsat, kayat na nga saon, amin nga tattao. Amin nga klase iti tao. Amin nga adda kadagiti nagduduma nga race dagiti tattao. Nagduduma nga tawtawan dagiti tattao. Nagduduma nga background dagiti tattao. Nabaknang ka man, powerful ka man, politiko ka man, kanda dumapay kakabsat. The word world means all people kakabsat. Maraydayaw iti Apo. For God so loved the world. Kaya't nasaon ni Apo Isus para iti iso amin nga tattao. Haan mo nga ibaga nga laksid ka ijay. Nga may saka kadagijay nga nang iturungan kakabsat. Daytoy nga ayat iti Diyos. So Jesus came down to where we are. Imay isuna iti disu nga ayan tayo. And in John 1:14 kunana, the word became flesh. Word became flesh and dwelt among us. Daytoy nga imay nga isu nga naglasag kakabsat, nakikaadda kada tayo. He is full of grace. Napnapno kakabsat iti parabor ken kinapudno ni Apo Isus. Imay haan laeng nga kadagiti agpaspastor. Imay haan laeng nga kadagijay nga tattao idi. Ngem imay para ken kaken kanyak ken kadatayo amin. Imay saan nga kasla iti naadayo nga ari kakabsat, ngem isuna imay iti nakapakpakumbaba nga estado kakabsat, as a baby nga naiyanak iti maysa nga kulloong. Napaka kakaiba nga lugar kakabsat ka nakaiyanakan iti maysa nga Dios, maraydayaw iti Apo. He came for everyone. Imay isuna kakabsat. Iti kasta nga wagas. Gaputa, ipatpateg na tayo amin. Maraydayaw iti Apo. Jesus is for everyone. Kun sumaruno kakabsat, letter A. He is the eternal gift. Anya iti kunana jay kakabsat. God gave His only begotten Son kunana. He gave His only Son. Daytoy nga inted na iso ti agnanayon nga sagot ti Dios iti iso amin kakabsat. Ket daytoy nga sagot haan nga magatadan. Daytoy nga sagot, the gift of God is eternal. That Jesus kakabsat iso na iti manubot tayo, iso na iti Redeemer tayo, the Messiah, ken Dios tayo kakabsat. Ket ijenagan na nga sinarita kakabsat ni Propeta Isaiah, His name is called Wonderful, kunana, maraydayaw iti Apo. His name is called Counselor. His name is called Mighty God, the Everlasting Father, and the Prince of Peace. Maraydayaw iti Apo. Ket no akseptaram ni Apo Isus personally itabiyag mo. Daytoy nga sagot kakabsat. It will change your life forever. Maraydayaw iti Apo. Kaya na abalbaliwan daytabiyag mo. Kaya na nga paspasaya atan daytabiyag mo. Kaya na nga iturong daytabiyag mo. Itinasayaat nga pagtungpalan. Maraydayaw iti Apo. Jesus is for everyone. And He is the eternal gift.
that God gave His only Son kunana ichay binasa tayo kakabsat. And letter S, He brings salvation through faith. Maridayaw iti Apo, that whosoever believes in Him should not perish, but have everlasting life kunana ijay. So iti panamati tayo, kinapo tayo nga Isu Kristo kakabsat, mangted iti agnanayon nga biyag. Everlasting life. Everlasting life. Agnanayon nga biyag kakabsat, nga iti pamati, iso iti tulbek kakabsat, iti panangawat tayo daytoy nga sagot. Maawat tayo daytoy, babaen iti panamati, awan sa balik na po tayo nga Hesu Kristo. Anya iti kunana ijay, ayan tayo nga kapitulo nga nang basaan kakabsat, Luke chapter 2 verse 14. Kunana ito'y kakabsat, dayaw iti Diyos ijay kangatuan. Kantal na iti rabaw ti daga, na imbag anakem kadagiti tattao. May saray to'y nga ipaay kakabsat, ti Apo, inton awaten tayo daytoy nga sagot ti Dios kada tayo kakabsat. Inton patsen tayo isuna kunana peace on earth, goodwill to men. Haan laeng nga maadda kada tayo nga mangted pay itital na kadagiti panagbiag tayo. So daytoy pan nakaisalakan kakabsat nga isagot ti Apo, isot kadakelan nga sagot ti Dios, anabungon mismo, napalaos nga nabungon kakabsat, iti na Diyosan nga ayat na kakabsat. Di ayat na kada tayo. Iso daytoy ti offer na iti iso amin nga tao nga umawat ken kuana. Maraydayaw iti Apo. Sagtalagtay lang kini Apo Isus, ket agbiag tayo, ijay ragsak, nga ited iti pan nakaisalakan. Maraydayaw iti Apo, the joy of our salvation. Maraydayaw iti Apo, ni Apo Isus, ited nakakabsat, di pan nakaisalakan, ket awaten tayo, babaen laeng, ti pamati, panagpamati tayo, kuana. Maraydayaw iti Apo, not only that, iti letter U, kunak itoy, He bears this unfailing love. Maraydayaw iti Apo, for God so loved the world, kuna na ijay. Daytoy so loved the world. Maraydayaw iti Apo, nga ti Dios kakabsat di ayat na kadatayo saan nga agkapoy haan nga nakapoy kunakuma ngem daytoy nga ayat na kakabsat, it's a constant love and mabalin tayo nga pagpiaran kakabsat. No constant kuna tayo kakabsat, He never changes. Maraydayaw iti Apo. Ket no dependable kuna tayo kakabsat, we have the assurance of His presence iti amin nga tiyempo. Maraydayaw ti Dios kakabsat, malaglagip tayo kadi, nga uray pa'y kadagiti nagduduma nga tiyempo iti panagbiag, no adda ka iti circumstansya nga narigat, gapu iti ayat ti Apo, san na nga impalubos, nga maabak ka, kadagiti circumstansya nga adu dagiti problema nga bakbaklayon, nawagam dinagan nakakabsat, hana nga ipalubos, nga pumanaw ka kenkwana. Dahit na kakabsat ti assurance, daytoy, ayat ti Dios kakabsat, nga addalat ta di presensya na kada tayo. Ket no Christmas ko na tayo, amutay kakabsat, dinagan ti Dios adda kada tayo. Dayjay, His name called Emmanuel. Nga kayat na nga saon, God with us. Maraydayaw itinagan iti Apo. Ket no kadagitoy nga season saan lang nga tatta, nang nangruna kadagitoy nga tiyempo nga masel-celebraran ti pan na kayanak nakakabsat. Specifically haan tayon nga kitaon dagiti petsa, tahaan tayo nga mo kakabsat, ngem ti panag celebrar tayo kakabsat, ag-reflect tayo kuma, God's unfailing love kakabsat, karagiti panagbiag tayo. Tapnon, inton makita tayo daytoy kakabsat,
Damagan tayo, kumusta dagiti relasyon tayo ken kuana? Kumusta dagiti relasyon tayo iti Dios nga nangted kada tayo iti panakaisalakan? Kumusta ti relasyon tayo during this time kakabsat nga may padpadamag, may bingbingay iti istorya iti panakayanak dayjay nga Mesyas. Laglagipon tayo kakabsat. The unfailing love of God never fails. Never fails. Haan na ka nga paayon. Haan na ka nga pasaktan. Ngumkit di, nagdanunan ti ayat ti Diyos kakabsat karagiti amin amamati ken kuana. So manipod ito'y nga kuna tayo, Jesus is for everyone. He is the eternal gift. God gave Him His only Son, and He brings salvation through faith, kakabsat kat mangtad itital na, kastamot, He bears this unfailing love, assurance na kada tayo kakabsat kat dahito'y presensya na, maraydayaw iti Apo. So namo tayo nga kasjay, masapul nga ibingay tayo. Our response kakabsat, letter S, we should share the good news. Maraydayaw iti Apo. Ibagam laang, ibingay mo laang kakabsat no sino ni Apo Isus. Ibingay mo lang di testimonyum. Ibingay mo laang dayjay namnama nga na itadken ka. Idi inawat mo ni Kristo. Ibingay mo laang di testimonyo itital na nga na marikriknam kakabsat no adda ni Kristo itabiyag mo. Ibingay mo laang kakabsat dayjay ayat ni Kristo ken ka nga nagunudam. Idi nagbalin ka nga anak na. So ni Apo Isus, ti sagot na, ti kaadana ken ka, saan laeng nga para ken ka. Saan mo nga bukbukudan kakabsat. Padasem nga ibingay kakabsat, gaputa ni Apo Isus kunatayo idiim mo na. He is for the world. Maraydayaw ti Apo. Daytoy dakkel nga sagot ti Dios ket para iti iso amin. Para ken ka, para kanya, ket no naamwam kakabsat, it should be shared. Masapol nga maibingay mo dayta. Masapol nga ibagam ti testimonyo ti biyag mo nga nang balbali ken ka. Masapol nga mamuan ti lubong kakabsat nga ni Apo Isus isulaang ti makaited iti namnama. Isulang ti makaited iti talna iti biyag. Isulang ti makaited ti agnanayon nga biyag ket awanen sa bali. Masapol nga ibingay mo dayta. Kadagitoy nga seasons kakabsat. Mamatiak. Ado dagiti mangpapapintas iti balbalay na. Ado dagiti agaramid kadagiti activities kakabsat nga mangipakita, mangted iti ragsak, saan lang nga iti pamilya, no dikot pa iti komunidad, no dikot pa iti dahol kakabsat, nga luglugar tayo, adda dagiti at atendaran tayo nga nakadado nga aktibidades kakabsat. Damagan tayo man iti Apo, in these ways kakabsat, kadagitoy nga sitwasyon, damagan tayo iti Apo, dagiti ruwangan tapnon iti kasta ket ma-share tayo daytoy nga ayat na. So agbalin tayo nga witness kakabsat. Iti ayat ti Dios babaen ti panangibaga tayo. Iti maipanggep ken ni Apo Isus ken ipakita tayo kakabsat di ayat na manipod karagiti ar-aramid tayo. So daytoy ni Apo Isus i-remind na kada tayo, Jesus is for everyone. He is the eternal gift kakabsat para kada tayo amin. He brings salvation through faith and He bears this unfailing love para kada tayo amin. Amasapol nga i-share tayo daytoy nga naimbag nga banag. Maraydayaw tinagan iti Apo. So daytoy nga makita tayo kakabsat nga response tayo para iti panakayanak ti Mesyas kakabsat. There is that urgency of the gospel. Nga ti Christmas maaramat kakabsat tapnon iti kasta, tiyempo nga
mapadpaado kuma at adupay kuma dagiti aramiden tayo kakabsat. Mangi-remind kada tayo nga ti Dios kakabsat ket kanayon nga aggargaraw iti daytoy nga lubong. Kanayon kakabsat attentive kadagiti amin nga gundaway, attentive kadagiti amin nga aktibidades kakabsat maararamid. So nga i-remind na tayo kakabsat kas sumursurot iti Apo, anak iti Dios, Kristiyano kakabsat iti daytoy nga malom. Mabalin nga daytoy ket mang-remind ken kada di responsibility tapnon iti kasta aramidem di paset mo nga mangibingay daytoy na imbag nga damag. Maraydayaw iti Apo, paaramat kuma dagiti amin nga addaima na addasaka na kakabsat. Kas kunana ije Matthew chapter 28, Jesus gave this the great commission kadagiti disipulos na idi kakabsat anya iti kunana jay go and make disciples of all nation. Tuloyin kakabsat, baptizing them. In Matthew chapter 28:19 kakabsat, daytoy nga command was not just kadagiti apostles kakabsat ngem para kada tayo amin. Maraydayaw ti Apo. So bigbigan tayo kakabsat nga iti Christmas story wenno ti panakayanak ni Apo Isus iumay na nga panaglasag kakabsat ket saan laeng nga historical event. Haan laeng nga istorya nga maamamuan tayo nga mangted kuma iti panaggaraw kada tayo amin kakabsat. Nga inton celebraran tayo ti panakayanak na laglagipon tayo ti mensahe ti Christmas kakabsat. Isuray jay i-share tayo, ibingay tayo. Daytoy nga mensahe tinamnama para iti sabsabali. Maraydayaw tinagan iti Apo. Iti Christmas kakabsat, hantay ko mga pagtaltali na udon. Daytoy nga mensahe nga marikrik na tayo laeng di kaipapanan na. Nga manipod ije marikrik na tayo kadagiti puspuso tayo kakabsat. Iso kumati mangiduron kada tayo. Tapnon ibaga tayo, ibingay tayo, gat i-share tayo pa lalo. Daytoy nga mensahe ti ayat ti Dios, mensahe ti panakayanak na, mensahe di dakkel nga plano na kakabsat iti lubong, gamin ti Dios kakabsat ni Apo Isus para iti iso amin nga tattao. Maraydayaw tinagan iti Dios, maraydayaw tinagan iti Apo, ket iti daytoy nga malem kakabsat, inton ibingay tayo. Inton ibingay tayo daytoy na imbag nga damag may papan kani Apo Isus. Kasla dagiti kuna dagiti angheles kadagiti papastor, di kay agbuteng, di tayo agbut-buteng kakabsat. Tati i-share tayo ket na imbag nga damag, maraydayaw ti Apo. Tati ibingay tayo kakabsat, ipadamag tayo kakabsat, na imbag nga damag nga may papan kini Kristo, iso nga agbalin nga manubot dagiti saan pay nga imawat ken kuana, iso nga agbalin nga mangayat kadagiti amin nga agkurang iti panakaayat na. Tapnon kakabsat, ragragsaken tayo kuma iti mangidanon, iti mensahe kakabsat, mensahe ti panakayanak ni Kristo, haan laeng nga di mensahe ti panakayanak na, nga magturturong kadagiti daldalan kakabsat nga naramid ni Kristo, agturong kakabsat iti dalan ti panakaisalakan iti maysa nga kararwa. Maraydayaw tinagan iti Apo. Daytoy nga damag nga ibaga tayo nga kunak nga santay nga pagbutbut ngan, iso ti damag nga makaparagsak. Iso iti damag nga makaparagsak. Nagdanunan nga ragsak ti ipa ay nakakabsat kadagiti dungeg ken mamati ti daytoy nga damag. Sulaglagipon tayo kakabsat, adaytoy na imbag nga damag, isot panang isagot ti Dios ti bugbugtong nga anak na, iti
Panakayanak na idi kakabsat ni Apo tayo nga Isu Kristo, nga isumot na ito iti naimbag nga damag nga mangted, ti dakkel nga namnama iti sangalubungan, ket dakkel nga makaipaay iti talna kadagiti amin, amamati ken kuana. Daytoy naimbag nga damag kakabsat, isut nang nangruna nga masapol iti lubong ita. Saan lang nga idi, ngam itikan kanayon, daytoy ti masapul iti lubong ita. Madaydayaw iti Apo, madaydayaw iti nagan iti Diyos. So iti Christmas nga kunatayo, it's not just a holiday season nga kun kunata ti Ingles. Ngam Christmas, may nga mensahe kakabsat. Mensahe nga ti Savior tayo, ni awan sa bali na po tayo nga Isu Kristo, the Savior of this world, kakabsat ket na iyanak. Tapnon mangited ti pan na kaisalakan kadagiti tattao. No matter who they are, kakabsat, no matter where they come from, kakabsat, ni Apo Isus na iyanak para ken ka. Ket na iyanak kakabsat tapnon iti kasta amin tayo, ket maisalakan tayo kuma. Ket amin kakabsat nga tattao agdayaw ken kuana. Kakabsat iti daytoy nga malom as believers. Kadagiti kastoy nga tiyempo, mas kumapay dagiti panagranyag tayo. Mas kumapay dagiti panaglawag tayo. Mas kumapay dagiti panagsilaw tayo, kakabsat kasla dagiti silaw-silaw nga makita tayo iti dalan iti rabii, kakabsat iti daytoy nga season. Naranyag nalawag. Agad-dap man ngam tuloy-tuloy di ranyag na kakabsat. Nga mangted iti ragsak. Nagsayaat nga buyaon kakabsat di silaw nga naranyag. Nagsayaat nga buyaon di silaw nga naranyag ti ipaay na ket masilawan ti aglawlaw na. Nagpintas ket din nga makita nga nalawag uray pay iti kasipngetan. Maraydayaw iti Apo. Iti lubong masapul na dayta nga lawag ni Kristo. Mas pay nga masapul na uray pay kadagitoy nga tiyempo. Tapnon usaren tayo kakabsat, nga iti daytoy nga gundaway, agtultuloy kuma iti pan na kaibingay, panakaiwaragawag kakabsat, daytoy mensahe ti namnama, mensahe ti kapya, kanayat ni Apo Isus kakabsat iti sangalubungan, ket kadagiti amin nga papanan tayo nga lugar kakabsat, eggem tayo kuma daytoy nga karit, eggem tayo kuma daytoy nga challenge, tapnon aramiden tayo ti response tayo, di pan nakaammo tayo nga nayanak di Mesyas para ken ka, ket inayat na ka, ket insalakan na ka. Well, kumusta met dagiti saan pay? Maramat kumangarod dagiti biag tayo. Tapno ma-encourage tayo kumay ti daytoy nga malom. Take a moment kakabsat nga ag-reflect tayo. Daytoy nagdakkelan nga sagot nga naawat tayo kakabsat. The gift of salvation through Jesus Christ. Ket ibingay tayo kakabsat, i-share tayo daytoy nga sagot karagiti sabsabali. Gapo tati ragsak kakabsat iti Christmas season, haan laeng nga nagtalinaed ken ka, haan laeng nga sika iti mangrikrik na, haan laeng nga di amom kakabsat. Ngem it's something nga masapol nga ibingay tayo iti daytoy nga lubong. Maraydayaw tinagan iti Apo. Daytoy ti mensahe ti Apo kada tayo amin kakabsat iti daytoy nga malom. Ket itultuloy tayo tumanan inton Domingo palubos iti Apo. Ket karkararag tayo kakabsat nga iti pan nakaammo tayo iti pan nakayanak ni Kristo. It will not remain on ourselves. Ted na kuma, iti karit kada tayo nga i-share tayo kakabsat iti lubong, share tayo iti sabsabali, share tayo kadagiti gagayom tayo, iti pamilya tayo kakabsat, maraydayaw, tinagan, iti Apo. Sakbay tayong agkararag kakabsat, ited ko pay kini Brother Ermelo, iti sabali pay nga mensahe, iti kanta, iti daytoy, nga malong. God bless us all. Wen kakabsat, ti
panagna tayo ti lubong, dagiti problemas, dagiti pakadanagan, adda kay ti sipnget, laglagi pem, ngiti ungto iti sipnget, adda iti lawag. So nga, kantak man ito, may isa kanta na Paul 1, a light at the end of the darkness. There's a light at the end of the darkness, and it shines for all the world to see, and it will shine on your heart if you will let it. I was blind when it finally shined on me. There's a hope in that light for the hopeless, and a soothing balm for pain and misery. You need us near as your faith, but sometimes seems fleeting. I was blind when it finally shined on me. And there's a light at the end of the darkness. So look up when you were down and try to believe. And sometimes we have to be knocked down to make us look up upward. And I was looking up from the bottom when it finally shined on me. There's a hope in that light for the hopeless, and a soothing balm for pain and misery. You need us near as your faith, but sometimes seems fleeting. I was blind when it finally shined on me. And there's a light at the end of the darkness. So look up when you were down and try to believe. And sometimes we have to be knocked down to make us look up upward. And I was
looking up from the bottom, finally shine on me. And there's a light at the end of the darkness. So look up when you were down and try to believe. And sometimes we have to be knocked down to make us look up upward. And I was looking up from the bottom when it finally shined on me. Amen. Praise the Lord. Madaydayaw ka, O Dios, madaydayaw ka launay, iti daytoy nga malam. Agyaman kami, Apo, kadagiti mensahe, Apo, nga nakikadam ti daytoy nga malam, nang nangruna, Apo, dagiti sasaom. Agyaman kami, Apo, iti dayjay namnama, talna, ayat, Apo, nga inted ni Apo may Kristo kadagiti puspuso mi. Inpaay na kadagiti panagbiag mi. Tapnon, Apo, iti daytoy nga malam, dagitoy nga naawat mi, dagitoy nga adda kada kami. Tulungan na kami, Apo, nga mang-encouragement, iti sabsabali, tapnon iti kasta, paitultuloy kadi, Apo, nga may panayag, ti kinasya sino ni Apo Isus, Apo, iti daytoy nga lubong. Agyaman kami, Apo, kadagiti mensahe, iti saom ti daytoy nga malom. Tapnon ituloy mi, Apo, nga ipakamo, nga ni Apo Isus, kat para iti iso amin. Nga reji ayat mo, Apo, kada kami, it will never fail, Panginoon. Kat uray pay kadagiti panagbiag mi. Aramatem, Apo, sagtunggal maysa, nga kalasugan da ito nga mensahe, Apo. Tapno adupay dagiti umawat ken ka. Lord, amumi, Apo, nga pagayatam nga amin, O Dios, ket maisalakan, ketulungan na kami, Apo, nga aggaraw. Tulungam sagtunggal maysa nga nagdengeg ita. Mangted kaditi karit, Apo, nga saan laeng nga maamuan mi ti pannakayanak ni Apo may Kristo. Ngumkit di mangted kada kami met ti ayat, Apo, nga mangipakaammo iti sabsabali. Nga isu daytoy mangted iti talna, mangted tinanama ti biag, mangted, Apo, tinagdanunan nga ayat. Tapnon tulungan na kami amin, Apo, iti daytoy nga malam. Manipod kadagiti ayan, Apo, dagiti naka-join na, Apo, iti daytoy nga malam. Agtrabaho ka, Apo, kadagiti panagbiag da. Agtrabaho ka, Apo, kadagiti amin nga ministry da. Agtrabaho ka, Apo, uray pay di personal, Apo, nga relasyon da ken ka. Tapnon i-bless mo nga agtultuloy daytoy nga programa mensahe ti pan na kaisalakan. Karaman, Apo, dagiti amin nga sponsors nga paset iti daytoy nga programa. O bendisyonam ti panagbiag da, Apo. Bendisyonam met dagiti relasyon da ken ka. Bendisyonam met dagiti tiyempo da, Apo, nga may paay ken ka ngagtultuloy. Tapnon manipod itoy ken aging gana, Apo, kadagiti amin nga dumanunan daytoy nga programa. Itultuloy mo, Apo, ti makikunek. Itultuloy mo, Apo, iti mangted ti kasapulan, Apo, tarigagay sagtunggal maysa. Katagyaman kami, tinaramidam ti daytoy nga malam. Kadagiti amin, Apo, agyaman kami. Oray pa dagiti kakabsat mi, Apo, nga nang assist kada kami ti uneg ti radio station, iti TV, kan ti radio program, Panginoon. Tultuloy mo nga bendisyonan iti radio DCTP. Bendisyonam, Apo, oray pa dagiti mangimaton, kadagiti amin nga aramatom, kanda dumapay, Apo, nga programa iti daytoy nga radio. Lord, agyaman kami ket makikadda ka nga oray pa iti panagsisinam iti daytoy nga malam. Remind kami, Apo, daytoy nga mensahem iti kanayon. Thank you, Jesus, for coming into our lives. Thank you, Lord, ket kunaon mi, Apo, mas hapul da ka kadagiti panagbiag mi. Agyaman kami ket dayawen da ka. Iti naga ni Jesus dagitoyon iti dawaten mi.
Amen. Kan amen. Agyaman kami kakabsat, tintayo manon pa nagdadanggay ti daytoy nga malam, tultuloy ti tagdadanggay, ti sumaruno manon nga gundaway, tunusan di kakabsat, tultuloy tayo, nga denggan dagiti sasao ti Apo. God bless us all. What a day of rejoicing that will be when we all see Jesus. We'll sing and shout the victory. Onward